Lheueh tameukawen kiban, aneuk beuleu-leu. Padub sapo, bila peureulèe beuna 12 sapo. Luwah Aceh, tanoh Aceh nyoe luwah that mantong. Bèk na deungoe-deungoe kampanye cukup dua. Peureulèe jih cukup tiga. Nyoe ka cukup dua. Mungken padub thôn ukeue cukup satu. Hah? Hana nyan? Hana payah meukawen saré. Hah? Nyan ka kon nyan. Beuleu-leu aneuk. Sabab salah saboh nyang neubangga lé Rasulullah. Rasulullah bangga uroe kiamat deungon nabi-nabi nyang laén dikarenakan umat Rasulullah le. Ya, mita beuleu aneuk. Tapi bèk krab-krab that. Bèk gohlom kreueh buyong saboh ka na laén. Ha? 2-2 thôn saboh. 2-2 thôn saboh. Ka? Umu 25 geutanyoe ureueng agam ka jeuet mita dara barô. Bèk tameukawen lé geutanyoe ureueng agam umu 50. Umu 45. Singoh malèe aneuk teuh. Oh, tajak cok aneuk bak sikula TK, ikheun lé ngon ni. "Itu kakekmu datang jemput, Ibu." Hah? Padahai ayah hai. Lé meuhai tem teujak aneuk bak sikula lé, pakon jak. Hah? Ipeugah keu malèe, lôn pakon, ipeugah keu droen kakek. Aneuk pih jih rieu, ma pih jih rieu, yah pih jih rieu, ka keumah teuh. Ka? Umu 25 lagèe Rasulullah ka jeuet. Meunyoe geutanyoe teungoh beuet kiban, umu 30. Bèk sampai 45 baru meukawen. Jadi bangga Rasulullah dengan umat nyang laén uroe kiamat singoh. Karena umat Rasulullah paleng le, maka mita aneuk beuleu-leu. Nyan, ha? 2-2 thôn saboh. 2-2 thôn nyan KB mengatur kelahiran. KB dalam Islam mengatur kelahiran nyan geuyue. Tapi KB yang membunuh manusia, bibit manusia, nyan hareuem. Nyan jak jieb ubat KB nyan, ipeue? Nyan bèk lé na aneuk. Nyan hareuem huköm. Teutapi tajieb ubat KB untuk mengatur kelahiran, nyan geuyue. 2 thôn saboh, 2 thôn saboh, 2 thôn saboh. Peue lom lé geutanyoe nyang udeb bak binéh kiamat nyoe. Akhé masa neupeugah lé Rasulullah, 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Nyan kalon. Dalam 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Nyan teukeudi geutanyoe ureueng agam tameukawen peuet, padub droe tinggai ureueng inong? 40? 46. Nyan lam mantong hana setuju kamoe meukawen leubeh. Hai 46 hana meukawen. Nyan tanyoe saboh tatamah karu nanggroe. Karu. Hai lôn tak ngon uroe nyoe mantong saboh cit. Eh? Tapi meunyoe na ureueng agam nyang meukawen dua, lôn dukung. Deungon catatan bèk taleuek nyang peutama. Apapun cerita nyang peutama nyang le that jasa. Cuma biasa geutanyoe agam tameukawen keudua nyoe, watèe teungoh na keumampuan leubeh lé Allah, meuudeb-udeb ngon ureueng inong phôn, ka kaya, ka keubah ureueng inong phôn, ka mita saboh treuk, nyoe hana beutôi lagèe nyan. Nyan ban ka nang keu laôt, ka hieng keu paya, pane na beutôi nyan. Nyan peulecehan lom keu ureueng inong, keu ureueng inong phôn, dak peugah ureueng inong tuha. Padahai kadang-kadang nyang keudua nyang second, nyang phôn kon second. Ka inong tuha dak kheun keu inong phôn, meulecehkan, hanjeuet kheun meunan. Lôn eu di ureueng agam nyoe, ha? Hanjeuet kheun inong tuha keu ureueng inong phôn. Ureueng inong phôn dak kheun ureueng inong peutama, nyang keudua ureueng inong keudua. Na keulhèe, ureueng inong keulhèe. Ha? Na nyang keupeuet, ureueng inong keupeuet. Meunan, nyoe ban ka nang keu laôt, ka hieng keu paya. Nyan droe nan hana beutôi, Teungku. Meunyoe awak gob Arkam, Darul Arkam. Darul Arkam nyoe meukawen rata-rata peuet. Ureueng inong nyang peurtama hana sempurna khidmat suami, meunyoe han ék imita dara barô saboh treuk keu suami jih. Nyan bèk neupeugah han ék ka. Nyan lôn ba droe u Malaysia, lôn yue gabong lam Arkam. Nyan cit neulakée treuk bak linto, neumeukawen keudeh saboh treuk. Ureuëng nyang baca buku nyan, buku geutuléh lé Syekh Asy'ari lé, Ansari lé nan geuh, pendiri Darul Arkam. Ureuëng inong meunyoe geubaca buku nyan, lagée terhipnotis. Dia mita dara barô keu linto geuh. Bèk peugah hai. Nyang ka payah lôn jak u Arkam barô. Ha. Ureuëng Darul Arkam han sempurna khidmat suami meunyoe hana mita dara barô keudua. Dara barô keudua lagée nyan cit. Imita keu lhée. Ijok jijeulamé, ijak tanyong bak ureuëng agam laén, bak ureuëng inong, "Hai, neutem meukawen ngon linto lôn?" Ilôn na lôn wawancara, ya. Neutem lôn jak Malaysia, lôn wawancara, lôn tanyong. Ijak tanyong. "Neutem keudeh meukawen ngon linto lôn?" Eh? Ladôm hai tem, saya ndak mau ganggu-ganggu suami orang. Tak maulah ganggu-ganggu suami orang. Taklah tak ganggu. Saya yang suruh. Nyan ban. Di ureuëng inong nyang keu lhée lagée nyan cit. Di ureuëng inong nyang keupeuet ka hanjeuet lé meukawen, nyan abéh-abésan. Madeueng ureuëng inong phon ijak ureuëng inong keupeuet, madeueng ureuëng inong keudua ijak jak khidmat. Lagée nyan gob. Meunyoe bak geutanyoe pane hasé nunggu. Nyoe saboh glah nyoe, meunyoe tameukawen saboh treuk, 3 sen jeuet, teuma ka ancô-ancô. Hah? Nyan ureuëng inong tanyoe. Hah? Bajée hana taeu nyoe bak rueng, tasok ju, rupanya bak rueng ka lantai gosok, nyang bak rueng ka angeuh likot. Hah? Ren bak sapai bajée deuh kon saboh. Hah? Kon saboh. Beungéh. Ya. Seubeuna jih ata nyan han jeuet tapeubeungéh droe teuh. Han jeuet tapeubeungéh, ata jeuet bak syarak. Nyan ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neubangga deungon nabi-nabi nyang laén, yaitu deungon seubab le umat. Maka tugaih geutanyoe, hadirin nyang dirahmati Allah, deungon hikmah peugét mulod, peulé neumiet walaupun mai saboh. Teuma meunyoe han riôh lagée lôn peugah meunoe, tabah mak ai. Meuseu saboh-saboh mak 12, peuet boh. Nyan jipeugét klub bola ju inoe. Kan? Peugét laju. Sabab nyoe nyang neubangga lé Rasulullah. Hadirin nyang dirahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahé Rasulullah malam Senin 12 Rabiul Awal thon gajah. Lahé Rasulullah dalam keuadaan yatim. 2 buleuen dalam kandongan Siti Aminah, Abdullah wafeuet. Watée lahé Rasulullah ka jeulaih hana neurumpok kalon ureuëng chik. Tapi tanda-tanda keuhebatan nyang mengisyarahkan bahwa Muhammad nyoe akan menjadi pemimpin dunia, watée lahé Rasulullah, patong-patong nyang na dalam Ka'bah rubah, anco. Apui nyang diseumah lé ureuëng Majusi, meureutôh-reutôh thon ka iseumah, hantom peureunah lôn, malam lahé Rasulullah lôn apui nyan. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak tanoh, keumudian neukalon u langét. Disinoe mengisyarahkan bahwa agama Islam nyang neuba lé Rasulullah nyoe akan kokoh mengakar sampai tujoh lapéh tanoh keudeh. Rasulullah neukalon u langét. Disinoe menandakan bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah Islam nyoe akan tinggi. Sehingga geupeugah, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam nyoe tinggi, hana agama laén nyang leubeh tinggi dari Islam. Maka bék ragu-ragu neuh keu Islam. Dan meunyoe ragu-ragu keu Islam, nyoe binasa iman.